Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг Хуссар Ирыстоны пауэрлифтингы федерацийы президент Ӕлборты Леван. Ацы федераци нӕ республикӕйы сывзӕрд цалдӕр азы размӕ ӕмӕ йын ис ӕстӕрӕн тест. Нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты Ӕлборты Леван фембӕлд фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ сӕ базонгӕ кодта спорты ацы хуызы сусӕгдзинӕдтимӕ ӕмӕ ма сын радзырдта дарддӕры фӕндты тыххӕй дӕр. Бакодта сын уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕ сын рабӕздзысты сӕ дарддӕры царды. Дӕ бон хорз, Леван. Саламат. Стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Абон дын фембӕлд уыдзӕн фыццӕгӕм скъола хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Бузныг кӕй фӕхуыдтат, уый аныхас кӕндзыстӕм. Уӕдӕ табуафси мидӕмӕ нӕм рахиз. Дӕ бон хорз, Леван. Ӕз дӕм уӕлӕ Арсен. Дӕхи тыххӕй ма мӕн цыбыртӕй радзур. Дӕ бон хорз. Ӕлборты Леван, ӕртӕ навдазмӕ сӕвӕ. Райгуырдтӕн ӕз хъомыл Хуссар Ирыстоны, горӕт Цхинвал. Мӕ пауэрлифтинг ӕмӕ тыхон экстримы федерацийы президенты дӕн. Нӕхимӕ. Сбараз мидӕг. Чи уыд дӕ фыццаг ахуыргӕнӕг скъолайы ӕмӕ цы предмет ахуыр кодта иууыл хуыздӕр? Рост ын куы зӕгъон, адӕй нӕдӕр хъуыды кӕны мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг чи уыди скъолайы, уый тыххӕй мӕ хӕсты рӕстӕджы фӕлыгъдыстӕм Украинӕмӕ. Мӕ фыццаг класс уым босыдтӕн, стӕй дыккӕгӕм класс босыдтӕн нӕхимӕ дыккӕгӕм скъолайы. Мӕ уым уыдис мӕ ахуыргӕнӕг Людмила Ивановна чызг. Мӕ ахуыр зӕр нӕ кодтон, спорты дӕр мӕ уыди, фылдӕр уыдысты фончтӕ. Так что гӕнӕн зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ предметтӕ уарзтон. Сегасы фылдӕр биологи ӕмӕ математикӕ. Мӕ ном у Косты Артур ӕмӕ мын ис ахӕм фарста. Мах зонӕм ма ды ӕвзонгӕй фӕстӕмӕ архайыс ӕмӕ уарзыс спорт. Цӕмӕн равзӕрстай тыхон экстрим? Бузныг, Артур, дӕ фарстай тыххӕй. Тыхон экстриммӕ ӕз иппойдыгӕн нӕ бостдӕн. Сӕрӕй райдыдтон боксӕй, стӕй футбол, стӕй гыццыл хъӕбысӕй хӕсынмӕ дӕр бостдӕн. Махмӕ дӕр у нӕ националон спорт. Ӕмӕ джывӕрог травма райстон. Мӕ цыдӕр рӕстӕг уыдтӕн Озы бӕрзмӕ, бон хъӕбысӕй хӕсын нӕ уыди. Мӕ райдыдтон золмысӕн лазӕрттимӕ сын. Ӕмӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдис. Стӕй ма ивад рӕстӕджы литературӕ дӕр уыди цъус. Мӕ нӕ сыхы сордысты тынг спортивон бинонтӕ. Фӕлӕ хӕст рӕстӕджы кӕдӕмдӕр фӕлыгъдысты. Ӕмӕ мын радтой газеттӕ. Хуынди ЗУЖ «Здоровый образ жизни». Мӕ уыдис рубрикӕ «Фӕстаг сыф культуризмы тыххӕй». Мӕ уыдӕттӕ иуылдӕр фескъуыдтӕ кодтон, ну, фӕлыг сӕ кодтон, мӕ бахуыдтон журнал, ну, газет. Мӕмӕ гӕсгӕ райдыдтон тренировкӕ кӕнын, ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн сыхы Мовтӕ сабыргай, сабыргай мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдис, стӕй нудӕсӕм азы хайад райстон фыццаг ерыстӕ. Мӕ фӕстӕмӕ нӕхимӕ дӕр бакодтам федераци. Мӕ ном у Мӕхъиты Аланӕ ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста. Абоны боны дын спорты ацы хуызы цы хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд? Фыццаг ерыстӕм куы ацыдтӕн 2019 азы, уӕд афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, фӕлӕ сӕттӕ кӕнӕн рӕстӕджы райстон травмӕ, фӕлӕ дӕр фыццаг ластӕн. Уыдис чемпионат Кубок Европы, Европӕйы Кубок. Стӕй фӕстӕ рамбылдтон чемпионат Восточной Европы, чемпионат Европы, дунейы кубок ӕмӕ чемпионат Евразийы пӕт фӕстаг хатт. Ӕмӕ абоны боны онг мын ис 14 Европӕйы ӕмӕ дунейы рекорды пауэрлифтингӕй. Мӕ иутӕ рекорд Азийы. Ныридӕгӕн цал адӕймагимӕ архайыс ӕмӕ исты ерыстӕм уӕхи цӕттӕ кӕнут? Бузныг. Сборныйӕн нын ис 10 адӕймагы, фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны мӕ дӕсӕй фылдӕр нӕй гӕнӕн. Ныры онг бирӕ адӕм, кӕдон хицӕнӕй сӕхӕдӕг ӕхсӕнбойнон ерыстӕм, нымо нӕхимӕ хайад нӕ райстой ӕмӕ сӕ нӕ бон нӕу сӕмӕй сборныймӕ бахӕссӕм. Исчи номдзыд спортсментӕ дӕр куыд зӕгъӕм Икъоты Сӕрмӕт. Йӕхӕдӕг дунейы чемпион у, Европӕйы. Фӕлӕ нӕм никуы райста хайад ӕмӕ уый раст нӕу, сӕмӕй йӕ уадзы адӕймаг куыннӕ рамбула махмӕ, уӕд ӕхсӕнмӕ сборныймӕ бахӕссӕм. Мӕ дӕсӕй фынддӕсмӕ афтӕ баимбайдам. Ныр уал нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕхи можӕм тыхон экстримӕй фыццаг хатт ерыстӕ. Мӕ сбӕрӕг кӕнӕм Хуссар Ирыстоны сегасы тыхджындӕр нӕлгоймаг. Фӕнды нывозӕн 12 майы стадионы мӕ иуылдӕр хонын. Цӕмӕй ӕрбосат, бакӕсат. Ахӕм ерыстӕ махмӕ нырма Ирыстоны ӕрмӕст ног рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ раздӕр дӕр никуы уыди. Мӕ Цӕгат Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны дӕр никуы уыди. Ӕвдӕм бол мӕхӕдӕг дӕр цӕттӕ кӕнджынӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ нӕ фӕнды Ошауӕн нӕурӕнтӕй дарддӕр ӕмбырдӕй. Бузныг. Ӕз дӕн Нарыкъаты Давид мӕ ахӕм фарстайы. Дӕ куысты рӕстӕджы цавӕр зындзинӕдтыл ӕмбӕлыс? Зындзинӕдтӕ рӕстӕгӕн зын у схонын, Давид, фӕлӕ ис нӕм ахӕм адӕм, кӕдонӕн амоныс, мӕ сӕм нӕ хъары. Уӕддӕр ӕй йӕхирдыгон араздзӕнис. Нӕдӕр ӕй программӕмӕ гӕсгӕ фӕнды кусын, нӕдӕр ын йӕ рӕдыдтытӕ хъуамӕ зӕгъай. Бирӕ джиз физикон ӕгъдауӕй сты ӕххӕст гуырсӕй. Мӕ сӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ джендӕр ничуал хъӕуы. Мӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕзӕгъын бойданч, талант это лишь 10% успеха, остальное все это наработка. Куы нӕ бакусай, уӕд ӕй нӕ фӕфылдӕр кӕнджынӕ. Ӕндӕр джотчагӕн ницы зындзинад. Бузныг. Тренировкӕ кӕнгӕйӕ адӕймагӕн цас рӕстӕгмӕ бантысдзӕн йӕхи спортивон уагмӕ ркӕнын? Тренерӕй нырма куы куыстон, уӕд мӕм арӕх дӕтты ахӕм фарста. Ерын тренер мастер дӕн националон сборныйӕн. Мӕ афтӕ ма ввахс адӕммӕ кӕддӕрты снасамонын байдан. Зӕгъин афтӕ адӕймагӕн йӕхи сӕсӕвы природный даннытӕй. Фӕлӕ иумӕй дӕр взӕрӕстӕг нӕ сӕм адӕймаг фӕхуыздӕр кӕна. Йе нтыстытӕ, йӕ физикон ӕгъдау ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ. Ну, ис ма ахӕм миниуӕг физикон ӕгъдауӕй сух чи у, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ адӕймаг зӕгъджени. Уыдонимӕ та хъӕуы уӕлдай куыст. Уыдонӕн рӕгмӕ дӕр сӕмбойда сӕ прогресс. Ой, мӕ адӕймаг тӕригъӕд дӕр фӕкӕнын бойда, уый тыххӕй мӕ сӕ фӕнды, уырны сӕ, мӕ нерын нӕ зӕгъай, уӕдӕй уже сӕттыс. Ой, мӕ хъӕуы сын уыдонӕн дӕр гыццыл фӕкӕсын, фӕлӕ сын ныфсытӕ вӕрой ӕмӕ зӕгъӕм, дунейы чемпионы суджы уый дӕр сын нӕ хъӕуы. Нӕ зӕгъимаджы ахсджиаг у возраст. Фӕлӕ мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕр уой сбӕрдӕсоздӕй уӕлӕмӕ. Сӕм адӕймаг гыццыл фӕхъӕддыхдӕр у, йе стӕджытӕ, йӕ нуӕрттӕ. Алкӕмӕ дӕр кӕсы ахӕм спорт, кӕм райсджынӕ травма. Мӕз нӕ зӕгъин, афтӕ мӕ тынг травмоопасный у. Тынг бирӕ сӕумӕй куыдӕй амоныс адӕмӕн, ӕмӕ йӕ тыхын бӕрсын чайы кӕнӕг нӕ. Нӕйджы, нӕйджы дӕр ограничение. Райнджы бойда юниортӕ, тинейджертӕ, юношатӕ, уыдонӕй ноджы гыццылдӕр. Сбӕрдӕ сӕ уыздӕвӕлӕмӕ. Ныхосӕн дӕвӕн ис усы ӕнтыстытӕ, уӕд ӕмӕ ӕрбаудта. Фенджыстӕм. Нӕ, ӕвзӕр нӕ, хъӕуы нӕ, хъӕуы нӕ мох куыд. Осӕргодӕм офтӕ схонон фӕсивӕдӕй дӕр. Уый тыххӕй ма уым ӕнцондӕр вӕййы бойдо командӕн ӕххуыс ӕрхӕссын. Шаман уый тыххӕй ма цъусдӕр одамоджы низдемӕ. Ирин мох кохизын бойдам, норантӕй дорддӕр уӕд фылдӕр вӕййын бойдам иу поколение. Ӕмӕ вӕййын бойдам открытая возрастная категория. Мӕсегосы фылдӕр тохжинод ӕм сӕмбойда. Уый дуэн ӕртозӕй ӕртын остозмӕ. Умӕлӕмӕ уже хонч ветерантӕн. Фӕсивӕдӕн цы бауынаффӕ кӕнис, цӕмӕй спортмӕ фылдӕр хъусдард здахой? Ӕвӕццӕгӕн, фыццагдӕр сӕмӕджо режим, одимог рӕстӕгыл ӕсхуысса, дарддӕр нозгӕ дӕр мо кӕна, дымгӕ мо кӕна. Худӕг нӕм кӕсы, фӕлӕ бирӕ, бирӕ дешево уырдыги дӕр. Ӕмӕ фыццаг хаттӕй куы нӕ рацӕуы хъуыддаг, уӕд уӕд хъумӕ къухтӕ лӕг мор рожа. Дарддӕр ыл кусыс, архайыс, алцыдӕр асӕвджынис. Леван, искуыдӕм сӕвзӕрд дӕ тренеры куыст ныууадзыны хъуыды? Нырма уыйас бирӕ рӕстӕг нӕ кусӕн тренерӕй националон сборныймӕ. Сӕмӕ мӕм ахӕм хъуыды сӕвӕрдта, минутӕн кӕсӕмӕдисон, кӕсӕм адӕм куыд рӕзынц, Ирыстоны размӕ куыд кӕнынц. Ӕндӕр хабар у, персональный тренерӕй куы куыстон раздӕр ӕхсайыл, уымӕй адӕймаг сфӕлмӕсын байдайд, ӕмӕ иу адӕймагимӕ кусыс, цыдӕр вагонгӕ бакодтай, стӕй та ӕндӕримӕ райдыдтай. Мӕ фылдӕр адӕмы цымыдис кӕнын байдайы сӕ физикон уаг хуыздӕр кӕнын. Мӕ схонӕм афтӕ, афтӕ цымыдисон нӕу, куыд кусӕн адӕммӕ, кӕд уонӕн ис бӕллиц, цӕмӕй уой свой дунейы чемпион, кӕнӕ рекорд сӕвӕрой дунейы. Нымӕм ахӕм хъуыдытӕ нӕй. Дӕ профессионалон архайдӕй дарддӕр ма дын исты хобби иса? Ошо спорт мӕн йӕхӕдӕг хобби дӕр у. Фӕлӕ ма уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чингуытӕ дӕр уарзын кӕсын. Дарддӕр ма зӕрингуырды хъуыддаг дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕмӕ фыд уыди. Зӕрингуырд, нывгӕнӕг, мӕхӕдӕг дӕр ныв кодтон гыццылӕй. Мӕм рӕстӕг фӕвӕйын бойдӕуӕд уарзын рӕсугъддзинӕдтӕ аразын. Мӕ сӕвӕхсадӕн балӕвар кӕнын байдан. Уидтӕ ма мын раджы фӕзынд ахӕм цымыдис код гитарӕл цӕгъдӕн. Кинотӕм дӕр уарзын, цымыдисон кинотӕм бакӕсын. Царды дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ зӕгъин, ӕмӕ мын цыдӕр хӕстӕ, бӕрзонд хӕстӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг йӕ сӕрд хъуг кӕна афтӕ, цӕмӕй дӕ зӕрдӕ дӕхиуыл ма худа. Дӕ адӕймагдзинад бынмӕ ма уарзай. Мӕ хӕстӕ ӕвӕццӕгӕн ивын байдончы. Сӕйрагдӕр дӕ нӕ бон шу, сом дын гӕнӕн и ма дӕр дӕр сӕйрагдӕр. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ницы радих кӕнин. Куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Куыд ын загътон, афтӕ мӕ гитарӕйыл уарзын цӕгъдын, цӕгъдын, ахуыр кӕнын. Ӕмӕ афтӕ схонӕм. Мӕ уый, стӕй мӕ куысты фӕдыл хӕдзары дӕр цъус фембӕлдон. Мӕ бинонтимӕ уарзын рӕстӕг ӕрвитын, фӕлӕ мын куы фӕзынын байдӕуа, сӕрибар рӕстӕг, уӕд ме мбӕлттимӕ тренировкӕмӕ дӕр сӕмбӕлдӕн. Кӕд уынимӕ кусгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ иумӕ рӕстӕг уарзӕм ӕрвитын. Дохтыр чингуытӕ кӕсын дӕр уарзын, сӕрибар рӕстӕг фӕзынын байдӕуӕд. Ӕз дӕн Пухаты Умар. Леван, зӕгъ-ма мын цалдӕр миниуӕджы, кӕд дунӕн аргъ кӕныс иуыл тынгдӕр? Ӕвӕццӕгӕн, фыццагдӕр зӕгъин адӕймагдзинад. Мӕ адӕймагдзинад ахӕм стыр миниуӕг у ӕмӕ мидӕг ис фӕлмӕнзӕрдӕ, уарзондзинад, ӕмбалдзинад. Уымӕн дӕр аргъ кӕнӕн уый тыххӕй ӕмӕ ныры рӕстӕджы адӕмӕн сӕ хъуыдытӕ аивтой мӕ ӕндӕр цӕмӕндӕр торгъ фылдӕр кӕнынц. Радзур ма нын, кӕцӕй рацыд дӕ мыггаг ӕмӕ чи сты де рвадӕлтӕ? Мыггаг рацыд Лворӕй. Цӕгат Ирыстонӕй, фӕлӕ мӕнӕн мӕ фыдӕлтӕ раздӕсты Джерӕй, мӕхӕдӕг уыдӕн Цънелисы хъӕуӕй, Ӕлбортӕй. Рвадӕлтӕ Габутӕ, Цогойтӕ, Лазартӕ, Ӕгкодзотӕ. Бузныг ын. Ирон адӕммӕ ис бирӕ ӕгъдӕуттӕ. Уыдонӕй дӕ иуыл ахсджиагыл дӕр кӕцы нымайыс ӕмӕ ӕххӕст кӕныс? Тынг цымыдисон нӕм кӕсынц ӕмӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ. Фӕлӕ махмӕ ис ноджы мӕлӕты культ. Ӕвӕццӕгӕн гыццыл дӕр гӕнӕн и модимог тӕрсын дӕр кӕна, фӕлӕ у тынг цымыдисон мӕнмӕ. Куыд нӕм кӕсы, афтӕмӕй сӕм ӕвйос бирӕ рӕстӕгыл хицӕн кӕнынц, уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ уыдысты хӕсаг адӕм. Ӕмӕ сӕ фӕстӕ сыбозодаид, ӕриудаид сӕ ном, сыгъдау сын кӕнын. Афтӕ нӕ зӕгъин, мӕ уарзын, фӕлӕ мӕм тынг цымыдисон кӕсы. Сӕ меодимаг хуыздӕр бозоно, сӕ афтӕ кодтой, сӕм ӕвйос бирӕ нысаниуӕгӕн вӕрӕм. Ӕндӕр ростӕй загътай, тынг бирӕ нӕм ис, ноджы одимог рохисӕн кӕнос дӕртӕ. Ӕцӕгӕн моджы рохисӕн кӕнин хистӕртӕн код кӕнын. Фӕлӕ хистӕр ӕмӕ зӕронддӕр нӕ хъӕуы иу кӕнын. Хистӕр олхот осаргӕ нӕ вӕййы. Зӕгъ-ма мын, цӕуы дӕмӕ гӕсгӕ уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕм? Фыццагдӕр уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕцӕгӕн алкӕй хъуыды дӕр у, сӕмӕ бахъахъхъӕной знагӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ иу у ӕви дыккаг та, цӕмӕй йӕ ном размӕ кӕной дунейы хсӕн, цӕмӕй нын базоной нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Зӕгъджӕм афтӕ, Ирын ирӕстӕ куы вӕййӕм бойдан, нӕма нӕ орӕнтӕй дарддӕр рахызтыстӕм дыууӕ хатты, мӕнӕ уже одӕм базонын бойданч, басӕнчынӕм, базонгӕ вӕнчынимӕ, нывтӕ дӕр сисын бойданчынимӕ, фысгӕ дӕр мӕм ныккӕнын бойданч интернеты. Мӕ афтӕ зӕгъон тынг стыр ӕнтыстытӕ нын нӕма нӕ, фӕлӕ нӕ нӕ фӕсивӕды бирӕ ис потенциал. Уый тыххӕй мӕнӕ тыхӕн дӕр ис культ. Фӕлӕ хъыгогӕн мо розмӕ шыд нӕу. Хъӕбысӕй хӕст розмӕ шыд у, футбол дӕр аборгӕ у, фӕлӕ мӕнӕ тых равзарӕн уыйас нӕ. Бузныг. Леван, зӕгъ-ма нын, чи сты дӕ уарзондӕр фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ? Кӕд исӕм ирон культурӕ, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста фыццагдӕр, Гӕдиаты Секъа, Гыдзылевӕн кастӕн йӕ произведенитӕ. Мӕхӕдӕг суарзын фӕрсын, уый та у фылдӕр психологи, истори, уыдонӕй мӕн цъус зындӕр у радих кӕнын, может, Чезаре Ламброзо, Поэттӕй, уырыссӕгтӕй Эдуард Асадов, мӕн дӕр йӕ стихтӕ сӕнч мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ ноджы бирӕ ис афтӕ дарддӕр. Бузныг. Царды ахӕм къахдзӕф сарӕзтай, кӕцыл фӕфӕсмон кодтай? Взонг рӕстӕджыты, чи зоны, адӕймаг фӕсмон дӕр кодтаид, фӕлӕ мӕм ахӕм хъуыды ис, ӕмӕ адӕймаг ма хъуамӕ фӕсмон кӕна. Макуы ахӕм хабарыл кӕсӕн рараст кӕнӕн нӕй. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уый мидӕгӕй хӕрджен ис. Джизӕй дорджени размӕ цӕуын, фӕлӕ йыл хъуамӕ хорз ахъуыды кӕна, цӕмӕй нӕ хатт афтӕ ма рауайа. Ай мӕхи хъуыды. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕд цӕуынц ӕмӕ дӕхӕдӕг та цы хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕныс? Дыккаг хайӕ ӕвӕццӕгӕн райдауджынӕн мӕхӕдӕг цӕттӕ нӕ кӕнын, хӕдзармӕ цӕттӕ кӕнынц. Алцыдӕр Муфтӕ дӕр нӕ зӕгъин мӕ дӕн гурман. Фыццагдӕр ын кӕсын, цӕмӕй хӕринаг уа аккаг уырыссагӕй, зӕгъӕм, питательная ценность. Фӕлӕ джы родих кӕнин ӕцӕгӕн ссывтытӕ, физонӕг. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Вот, афтӕ хӕрог, хӕрог нӕ дӕн. Зӕгъун, исодӕм кӕдун уорзун чотчынӕн бахӕрын. Сто бахӕрын сӕ мехурмагмон. Чи сты дӕ уарзондӕр зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ цы музыкӕмӕ фӕхъусыс? Фылдӕр уарзын хъусын рокмӕ, фӕсарӕйнаг. Классикӕ сты уыдон Scorpions, Deep Purple, взонгтӕ дӕр куы сисӕм, уӕд Дэн Батланский, Анен Мэй Кентерит, кӕд сӕ зонут. Уырыссӕгтӕм уыйас нӕ уарзын фӕхъусын, фӕлӕ уыдонӕй рохисӕн кӕнин Маршал, парк Горького, Нӕхимӕ чи зара, уыдонӕй та, ӕвӕццӕгӕн, фыццагдӕр Харебаты Вадим, уӕддӕр сӕм ӕввахсдӕр лӕ, уый дӕр рог. Ӕмӕ нӕм ӕвзонг чидӕриддӕр ис артисттӕ, иуылдӕр ӕвзӕр нӕ зарынц. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕудымӕ дӕр йӕ хуыд байхъусын. Царды дӕ исты фӕндид фӕивын? Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕймаг нӕ кӕсы, нӕ бӕллы йӕ сордовӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Мӕ афтӕ куы уаид, мӕ дӕ низ фӕнды фӕивын, уӕд сордӕн йод сӕфы. Сыдӕр хӕс ӕрӕвӕрдтой, сӕ хӕстӕ кодтой, стӕй та дын гом кӕны ӕндӕр хӕстӕ, ӕндӕр хъуыдытӕ, бӕллицтӕ дӕр сӕ схонӕм. Ошетӕккӕ сӕвӕл кусӕн уыдонӕн сӕ рӕстӕг куы рцӕуӕдӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг бозонджын ис. Дарддӕр та мӕ сфӕндид, фӕлӕ Ирӕн нымма ӕвӕццӕгӕн фылдӕр спортимӕ баст у. Леван, дӕхи цы хуызӕн адӕймагыл нымайыс? Ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уайд бафӕрсын, чи мӕ зоны, уыдоны. Уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр зӕгъиккой. Адӕймаг йӕхицӕй ӕвзӕр ничи зӕгъджен ис, хорз та рӕсугъд нӕ сӕ. Иу анекдот ӕрхъуыды кодтон. Хъӕуы уыдис иу ӕвзӕр адӕймаг. Мӕ адӕм ӕртымбыл сты, ӕримӕдонджы фервӕзӕн. Мождысты сӕ кӕрдтӕ чырх кӕнынмӕ. Мӕ бацыдысты ӕвзӕрмӕ хӕдзармӕ. Мӕ дуар куы бакодтой, уӕд ӕй уынӕн чмойдӕр куырд чырх кӕны. Мӕ иуылдӕр дыхтон ӕмӕ сӕмӕ чырх кӕныс. Мӕ дон ӕвзӕры мурынмӕ нӕ сӕм. Дӕр афтӕ сӕ. Царды ма дын исты хъуыддаг баззад ӕнӕххӕстӕй, кӕцыимӕ дзуры дӕ зӕрдӕ? Ӕвӕццӕгӕн, куыд спортсмен афтӕ войы, нымӕ бирӕ цыдӕртӕ мын нӕ бантыст. Зӕгъдзӕн афтӕ, нымӕ мын цъус цыдӕртӕ бантысти. Ӕмӕ куыд тренер, афтӕ то тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй ирон адӕймаг дунейы чемпион суа тыхон экстримӕй. Уый тыххӕн ӕрмӕст йӕ ном сегасы тыхджындӕр адӕймаг зӕххыл кӕуылты лаккаг у. Мӕ адӕймаг бакӕсын байдаа мӕджы тынг гыццыл бӕстӕтӕй дӕр вӕййын байдонч. Мӕ хъыгагӕн, махмӕ та ахӕм бынаты кӕсы йӕ тыхӕн тынг кад кӕнынч, никуыджы ничи райста хайад. Ӕввахс адӕймагӕн цы нӕ ныххатыр кӕнис? Цымыдисон фарст у. Уый тыххӕй хъуымохӕм цыдӕр ссӕуа, ӕмӕ адӕймаг бамбара, се нӕ ныххатыр кӕнджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куы уарзай, уӕд ӕвӕццӕгӕн алцӕмӕн дӕр и ныххатыр кӕнӕн. Куы йӕ ӕмбарай, цӕмӕн ӕрцыдис уыцы хъуыддаг. В общем, лӕмбынӕгдӕр ӕм хъӕуы кӕсын, фӕлӕ мын афтӕ комкоммӕ мӕ хъуыдыйы ницы ис, цы зӕгъон, ӕви адӕймагӕн нӕ ныббарин. Уый тыххӕй мӕ ӕмбарын хъӕуы, сӕмӕ куыд, сӕй тыххӕй ма афтӕ дарддӕр. Спорты министр куы уаис, уӕд дӕхи фӕрсӕй цы фадыгмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссис? Рӕстдзинад нӕм афтӕ у, ӕмӕ спорты министр афтӕ бирӕ не скъуыддзаг кӕны махмӕ куыд кӕсы. Уӕлдӕр лӕвӕг хицауадӕй дӕр уыйас нӕ цӕуы. Стӕй мӕ росагӕн ӕндӕр фӕндид цӕмӕй спорты министр, уымӕн ӕмӕ дӕ бирӕ цыдӕртӕ фӕнды ӕмӕ дӕ бон нӕу саразын. Стӕй сос спортсментыл хъуамӕ хӕсса. Мӕнмӕ гӕсгӕ иуылдӕр роскын-боскын кӕнынц. Сӕ ӕхсӕн раттын байдонч спортӕн ӕви дӕр у тынг цъус, цӕмӕй куыдӕй фӕнды, афтӕмӕй куса. Иуыл тынгдӕр фесӕфынӕй цӕмӕн тӕрсыс? Зӕгъин, ӕцӕгӕн нӕ сордӕн, фӕлӕ нӕ хъуыды кодтон тӕрсын кӕнӕ нӕ тӕрсын. Тӕрсындзинад ахӕм хъуыддаг у, мӕ у куыд низ адӕймаджы мидӕгӕй райдан байдал хӕрын. Мосӕмӕ хъуамӕ тӕрсӕм, уымӕ гӕсгӕ фесӕфын, уый тыххӕй малчидӕр у рӕстӕгмӕ. Дӕ царды авторитетыл кӕй нымайыс? Ӕцӕгӕн ирон адӕмы авторитет нӕдӕр ис. Нӕ эпосӕ куыд уыди, Норттӕ дӕр стох кодтой хуыцӕуттимӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕхи сӕрыл дӕр никӕй вӕрдтон. Нӕ мӕ фӕнды мӕн афтӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕхи сӕрыл дӕр никӕй вӕрын. Одимог у реалист, фӕлӕ мын авторитеттӕ дӕр нӕй. Леван, де стырдӕр хӕсыл цы нымайыс? Ӕвӕццӕгӕн сорд окӕнӕн офтӕ, цӕмӕй Одимогӕн йӕ бонтӕ куы ӕрыввахс кӕной, уӕд афтӕ зӕгъӕм, мӕ сорд дзӕбӕх акодтон. Дӕр мӕ никуы дызӕрдыг кӕнин. Леван, Ирыстоны фенддаг бынӕттӕй дын абоны онг кӕцыты бантыст фенын? Хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, исчи ахӕм рӕсугъд бынӕттӕ кӕм Одимог нӕма нӕ уыди. Фӕлӕ хсӕвфӕрсохс дӕр нымморозӕй, фӕлӕ мӕхӕдӕг кӕсӕй дӕн, Знауыры районӕй, Цънелисы хъӕу, мӕ моды мод Метихӕй, уӕд уыцы ком дӕр тынг рӕсугъд у. Койсӕрдыги дӕр Одимог уыди. Фӕлӕ ӕз бынӕттӕ ис, кӕм мӕхӕдӕг никуыдтӕн нымӕ. Мӕ фӕнд кӕнын ӕввахс рӕстӕджы фенын мӕхи цӕстӕй. Дӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй иуыл фыццагдӕр кӕцы дарыс дӕ зӕрдыл? Ӕвӕццӕгӕн иуыл тынгдӕр бахъуыды кодтон уый, ӕмӕ мӕ фыд дзырдта афтӕ: Макуы мосӕмӕй тӕрс, фӕлӕ тӕвдӕ дӕр ма ӕрхой. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр уый, мӕ ирондзинад макуы рох кӕной. Бирӕ хатт фӕсивӕд хистӕр адӕмы тыххӕй дзурынц, хистӕр нал бӕззы, фӕлӕ сымах хистӕрмӕ ма кӕсут, фӕлӕ уӕхи хуыздӕр мӕ уӕлдӕр исут хистӕрӕй. Арсен, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Фембӕлд ацыди Хъармавары Ливанӕн бузныг, кӕй фембӕлдыстӕм, мемӕ бирӕ ног цыдӕртӕ нын бадзырдта. Йӕ бауынаффӕтӕ йын царды спайда кӕндзыстӕм. Фембӕлд ацыди тынг хорз Ливанӕн бузныг, бирӕ пайда систы, ӕмӕ сӕ пайда кӕндзӕн сомбон. Куыд хъуыды кӕныс, Ливан уын уӕ фарстатӕн ӕргомӕй дзуапп кодта? Уый Йӕ уынаффӕтӕй мӕ зӕрдӕмӕ иу тынгдӕр фӕцыд, цӕмӕй Ирыстон макуы фӕхудинаг кӕнӕм. Леван, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд ацыдис фембӕлд фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ? Тынг хорз. Цымыдис мӕ кодта сӕ хъуыды сывыджынис, сӕ фарстатӕ мӕ куысты хохы фӕдыл арӕх ныхас кӕнын байдон фӕсивӕдимӕ. Фарстатӕй бирӕ цымыдисон фарстатӕ уыди. Ӕвӕццӕгӕн родих кӕнин фыццагдӕр мыггагы сконды тыххӕй, ӕрвадӕлтӕ, уый тыххӕй мӕ адӕймаг хъуамӕ зона нымайа истори, цӕмӕй йӕхи дӕр ӕмбара. Куы дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Дӕхицӕн дӕр бузныг. Цӕмӕ равзӕрстай тыхон экстрим? Взарудинаг. Ныридӕгӕн цол Сармадзанджын фӕнди зӕгъын, фӕлӕ. Дӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕ иуылдӕр ой, можно много. Ой,